postres fáciles. Hoy es nuestra cuarta receta y vamos a hacer un coulant de chocolate sin horno. Empezamos. Primero echamos el huevo en el bol. Después echamos el azúcar. Y después removemos. Ahora echamos el chocolate y la mantequilla derretidos. Y la mantequilla. Si no cae, ayudaos con la cuchara. Y removemos. Ahora se va a quedar un poco marrón. Del chocolate, claro. Y finalmente la harina. Ahora con la cuchara rellenamos los moldes. A lo mejor tarda en caer. Hay que rellenarlo solo hasta la mitad. Ahora cogéis una pastilla de chocolate y lo metéis dentro del chocolate. Que quede cubierto. Los metemos de uno en uno a 1 minuto a máxima potencia. Y así es como quedan recién sacados. Ya solo nos queda desmoldarlo. Este postre es para consumirlo rápido. No se puede guardar.